Din pag-aaga. Good morning, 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 good morning. Malipot-lipot na din. Medyo malipot-lipot na. Sa bagay, Agosto na baga. Yan kaya mga tugang pag-abot niya to kan ano ini. Pag-abot kan September, madali-dali na. Madali-dali na. Buda. Madali naman ang burokasan karang klase. Madali na ang ralaugan adi. Madali na mga tugang ang ralaugan. Diyan po sa satuya ng mga public schools, buda mga private schools. Mantang kita mga tugang padagos po na naghadit. May kinaraman po sa kaso kan COVID-19. Pero kung nilingon mo, diyan sa mga area, sa mga public places, buda sa mga malls, ha? Buda sa mga ibang areas, ha? Adi, ha? Garo dahil naman, di ba? Dahil magkipaghadit mga tugang sa tuya na mga ano yan, sa satuya ng mga lakaw-lakaw. Garo dahil magkipaghadit masyado, di ba? Pero kung nilingon mo, mga tugang an sa tuya at tabi nakapalibutan, padagos an paglangkaw kan kaso kan COVID-19. Kaya gari na dalan ta naman na marayadi. Naday kita masyado maulakitan mga tugang kan siring nalagay, ha? Sabi ni Pading Ray, huli sa biyaya nin Diyos, nakaligtas ka mo sa paaginin pagtubod. Iyon ba kung sadiri nindong gibo, kundi regalo nin Diyos? Mayo sa indong pwedeng mag-orgulyo, dapit ka ini. Huli tabako, ining bunga kan sadiri nindong mga gibo. Na? Hali po sa Efeso 2:8-9. Happy Monday sa Gabos. Thank you, Pading Ray. Maray na aga at saka good morning kay Jonas Rosal. Maray na aga, amigo. Mga garbage collector natin sa Legazpi City. Maray na aga. Uy, may good news. Mga tugang dumanda sa Sambales. Igwa nagkibagas na nababakal na 20 pesos ang kada kilo. Uy, very good, man. Very good, man. Good news, man. Pakigreet po, happy birthday sa Buyuan. Nakatutok na kami digdi sa imo. It's me, Tano Ayala. Maray na aga. Sa Indo Gawon. Uy, sa mga kwandan, ha, mga parantabay niya to dyan sa Daraga Albay. Good morning. Sering man po mga tugang bilog na probinsya Kanalbay. Good morning, Legazpi. Good morning, Kabicolan. Mga nakatutok po sa Facebook. Ngunyan na pagkaaga, mga tugang sa satuyang programang Morning Hirit sa DCGB. Ini po ang Solamente, ang lalaking hindi inuumaga. Henry M. sa Morning Hirit. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Maramong tadawaan mga Buena Manong report. Hali po dyan sa lawas. Nasa linya mga tugang ang Mega Force Patrol. Jimmy o kaya Ans o kaya si Lowens Barcena sa dagdag na report. Hali po dyan sa lawas. Lowens, good morning. Please come in. Good morning, Tabi VP. Good morning sa mga parantabay, sa mga dagdag pang bareta sa rong 18 anyos na daragita da iswinerting mabuhay. Pagkatapos na makabunggo, luminasik asin buminalindo. Anpig sa sakayang kaining Toyota Fortuner sa Barangay 16 Washington Drive, Legazpi City, kasuod mang alauna imedyanin maagahon na. Basado digdi sa police record kan Legazpi City Police, ang biktima na ini nasakay sa Avant Grande Fortuner na may plate number EAE 9953. Iyo si Certain Sofia Manzanades, asin piga-aram pa kunsisay sa duwang lalaki. Nakairiba kay ni na sinda Paulo Justin Datar, asin Mark Pacardo, ang nagmamaneho bago bumalintok ang bihikulo na nagtapos sa buhay kan sarong kanasambitan ng daraga. Imbelto man nigdi ang nabunggong black darusi motorcycle na warang plakang nakalaag na pigmamaneho ni Certain Redención Almasco Barba na taga-barangay Pinarik, Legazpi City. Asin imbelto man nigdi ang sarong gray na Toyota Wigo na may plate number EAB 1762. Nasagkod sa ngunyan pinag-aaram pa kung sisay ang driver. Sigun sa inisyal na investigasyon kan otoridad, magkapareho ang direksyon kan aksidenteng Fortuner asin ining sarong Toyota Wigo hali sa Akende Drive, pasiring sa Airport Road, asin pag-abot sa lugar, biglang luminisngi
ana behikulo sa ibong nalinya kan tinampo asin nabangga kay ni ang gutter asin garden box sinapul paso sa rong light post sa lugar dangan sinakub paso na sambit na motorsiklo maray na sa natawara so nasambitan ng nagmamanehong driver ta nakaparking ini dangan buminalintok na ang nasambitan ng behikulo dahilan kay ini nagsustener din man lain na tama nin lawas ang sakay kan Fortuner asin tulos na idinalagan sa UST Hospital asin Daraga Hospital sa Daraga Albay ang mga ini alagad sa pag-follow up investigasyon kan Legazpi City Police ining biktimang si Sofia nagadana sa ospital dahil sa tindikan sinaparkay ning tama sa lawas sa ngunyan padagos pang investigasyon kan otoridad may kinaaraman sa nasampitan ng insidente. Yan tabi VP alauna nangyari ito. alauna imedya Alauna medya pangyari sa mana. Dahil ginagihan ko itong Domingong Alga, talagang di ka talaga buhayon ka ito na ko na ito. Pero hanggang sa ngunyan, dahil naaraman ko siya nagmaneho kang Fortuner. Dahil patabi BP. Dahil Tatago pamasabutan, para riyong... Ito nga na so lamppost. Itong so street lights, tinaman, talagang turumba. Grabe so impakan. Ito pala, may kasabatan na kuan? May kasabatan na wigo? Dahil magkasabay suwigo, dahil masabutan tabi BP kung nag-uumbasan. Magkasunudan? Dahil manilaag. Oo, dahil magkaibanan sa nasinda. Magkairiba kang wigo? Magkairiba kan din, kumbaga magkairiba din kan wigo. Pareho ang direksyon tabi BP. Ngunyan, sunasakob sa CCTV. So pagbalintok na sa nakan, ining Fortuner. Kaya padagos pang pag-imbestigar kang kapulisan, asin naghahanap pa ng iba pang mga persona na posibleng makataon nin impormasyon kung may nakahiling na arani sa lugar, may kinaraman sa tunay na nangyari sa incident ning initabi BP. Pangyari. Okay? Oo, mga hubenta ini na mga persona. Dakol so naman lalo dukan kining mga Daragita. kaklase. Nagka-ribo ka sa apon sa mga kaklase. Kaya Rakman, condolence po sa Roger pamilya to na sa likod kan pangyaring ini kaso Domingong maagahon diyan sa Washington Drive. Okay? Ang pangapudan man kan Legazpi City Police tabi BP pirming pa siguro sa pagmaneho at ingat lalo na pati na Agosto na. Dahil masabutan tabi BP kung nata daw tapag Agosto napuluno ng mga insidente nin mga aksidente sa trapiko ay nasabutan sa konsangoyan sa kapulisan sigun sa pagkikipag-uli kan DCGB News kay Legazpi City Police Spokesperson Police Executive Master Sergeant Gilbert Pataksil. Roger, so yan tabi BP na mga dagdag pang istorya mga bungkara sa lidigi sa Legazpi City Police. Ako po si LBB. Salamat Lowen sa report. Hali po dyan sa lawas kaso hapon suminambulat ang baretang yan. Mga tugang digdi po sa siyudad de Legazpi. Kaya pagkaaga-aga mapagmatata, nagpasiring kita duman sa Washington Drive dakulo na kong text na receive kaso kwan, kaso bago, kaso banggi, kaso hapon na aga. Regarding duman sa pangyaring ito. Grabe talaga sa kabugtakan kan Jing Fortuner. Triga sa tinampo. Grabe so impact na. Paano daw ito? Kaya lang hanggang sa kunyan, pinagapadagos ko po ang investigasyon kan mga pulis. Kuwan na lang po, condolence po sa pamilya. Pagkamundoon man, tapos sa mga kaklase, mga kairiba kayo sa eskwelahan, nagara din. Mga tugang dahilan sa siring na bagay. Ay nako, ingat-ingat po kita Ingat-ingat kita mga tugang sa pagmamaneho. Tabi, mga tugang tungkol dyan sa mga tinampong yan, Buda, batang ngunyan bagan, mga auto, karaklan bagajing automatic ka iyan pero sa bagay, mas kanong klaseng auto on the round mo, mga tugang kung talagang magkakaigwa, dapat talaga dublian pag-iingat, Okay, mientras tanto, alas 5:25 oras mga tugang sa Pilipinas, asin po sa DCGB, nasa linya po si Ans Galero sa dagdag na report. Good morning, Ans, come in. Good morning, VP. Good morning sa mga palantabay. Sa iba pa man yatong mga bareta, dai pa napapatod mo niyan ang espersos kan Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Albay para mag-monitor sa mga barangay na sagkod sa ngunyan konsideradong apektado pa kan impluensya ng illegal na droga. Inantinawan doon sa DCGB News si PDEA Albay Provincial Officer IA3 Noe Brigel kung saan sinabi niya na maski na sa laog kan 720 na mga barangay sa Albay, 95 ang affected asin sa 625
2025 ay konsiderar nilang affected o igwan ni na influensya kan illegal na droga. Maugma ko tanaan sa indang opisina na 511 kaini ang mga barangay sa probinsya na drug cleared na may kinaaraman sa droga. Alagid sinabi kan opisyal na kaipuhan paninda magkondusir ni na mas mahiwas na eskwelsos dahilan sa 114 pa ang mga affected na barangays. Susog sa pinakauring datos kan sa indang opisina, ang mga banwaan na may dakol pang apektadong barangay kan illegal na droga iyo ang ligaw na may 22 pa, ginubatan 16, tabako 14 asinmanan uwas 13. Sinabi ni Brigel o ni PD Brigel na sa unyang padagos ang pagmonitor ninda mantang nakikipagtabangan man sinda sa mga barangay asin LGU officials na tabangan sinda sa kampanya kontra sa illegal na droga. Sa BPP ang informasyon para mientras kay Baan si Boy, Ans Galero, DCGB. Salamat, and sa report, hali po dyan sa luwas, alas 5:26 na, oras mga tugang sa DC. Uy, may ano yung barita na ini, oh. The Bicol region daw, ang Bicol region daw is one of the friendliest places in the country. Uyog-uyogon mo yan. Magayonon man, tabi, hali sa Alumni Association. Hali sa Alumni Association kang UST. Ang Bicol region daw is one of the friendliest places in the country. The Bicolanos are known to be deeply religious and value close family ties. In the next episode of yan. Okay? O di, congratulations na lang ha. Pero makamundoon na naman. Teka naman kita ki Bareta na may aligasyon na taga Bicol region sa likod kan 3.2 billion na anomalya sa pagbakal kilaptap. Ano ba yan? Pangyayari sa Mauraro, adi? But hanapon ko, tagari ko lang ang detalye ko kayo ni, hanapon ko na to din ha. Jim, good morning Jim. Pasok Jim. So, salamat BP maray na aga sa mga parantabay sa mga dagdag niya tong bareta nagadaan ang sarong personang para nakikilamay sa gadaan posible na tripan kan suspect binadulan ng biktima in kapidasong kahoy sa payo gadaan. Nangyari ini sa Barangay Burabod maalas 2 ni na maaga kaso hapon sa Libon. Ang biktima si Guillermo Dacer, sarong laborer, taga Kaguskos, mantang ang suspect na kuha sa pangaran na Rodel Maranyo, 46 anyos, sarong construction worker, ang trabaho, taga Barangay Burabod, kan parihas na Banwaan. Pasado sa investigasyon kan mga pulis habang matuninong salamayan, bigla na sanang natunga ang suspect, sagkod na manguman-nguman, nagkawaragas ang mga naglalamay, kan biglang pusakan na nin kahoy ang biktima sa dahil matabutan na motibo. Idinalagan pa man kutana sa Josepina Belmonte Duran Albay Hospital, Provincial Hospital, ang biktima, alagad talagang napuruhan, deklaradong gadaan ang lalaki. Sangunyan at large ang suspect, mantang sangunyan, sa sangatanin kasong homicide unsuspiciado kan Libon PNP. Sa BBP, ang sa tuyang mga dagdag na informasyon, taod-taod, abangan na naman. Igo na naman. Tangkas na naman ka ni andit mong buhok sa payaw. Nanta na naman. May pinagibong kanal ang DPWH. Abo man maglaog duman ang tubig. Gusto maglaog sa compound can forms. Dahil naggobernohan. Ano ba yan? Sige, alat-alat ng taon-taon niyo. At face to face na. Pangyayari sa Mauraro. Ano ba yan? Babahan morms. Mapag-ibong aning mga burubangka. Ang aning kaso iguanin mga pag-uuran baha. Doon magbangka na sana? Mga burubarangkaan, mga estudyante, mga maestra. Ano ba yan? Napano daw? Taon-taon. I-surprise na. Pagkaparadako. Anong oras may report? Anong gusto mong oras mo? Diyan ang mga 6:30. Ikaw lang kita kay Consuelo.
Sige. Yo. Sige. Okay. Jimmy na salita di si GB nyo. Pangyayari sa ano ba yan? Gano'n na. Grabe naman na. Problema sa buhay na. Nag-ibok ang kanal din. Nagduman ang tubig. May problema. Good morning, Mami Nors. Mami Nors Bailon. Mami Nors, good morning. Matindi Mami Nors sa mga porma mo duman sa sen nga nining lugar. Sen alat ko na pala. Sa US ini si Mami Nors duminuman. Sa US ini nga nining ano yan, duminuman si Mami Nors. Sa ano ni grabe Mami Nors, so porma mo na tagar permiso kamot mo duman nakakuha naka gari permi naka ano ini gari permi nakabuka. Welcome home. Nagpa-Europe ka palan Mami Nors. Nagpa-Europe ka palan. Grabe ano sa imong lakaw-lakaw adi. Ali ka paran sa Europa. Inexperiensya mo palan so ano ini so ano yan European Union. Inexperiensya mo palan so kwan. Inexperiensya mo palan so ano nga pod kayan. Inexperiensya mo palan so Euro na kwarta duman. Sengen visa palan so nakuha mo Mami Nors. The best an sa imong lakaw-lakaw. Ika naman ang tunay. Pero man tabi Mami Nors sukan mo. Sunadilin siya mo. Latason tangay dyan oy. Pero man tabi Mami Nors. Good morning Mami Nors. Welcome po Welcome back Magayunan sa imong biyahe-biyahe Maray pa yan. Iba talaga pag-retired na di sa government service. Pabiyahe-biyahe na sana. Sige po Mami Nors Long time no see. Long time no see I love you Mami Nors. Pasalubong. Kaya daw kanya malay naman yan mga style mo. Morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. News Manager Mar de la Cruz, may darang bareta. Pading Mar, good morning. Kamin. Good morning, BP. Good morning sa mga tamang tabay. Good morning sa mga taga Santo Domingo. Happy Fiesta. Oh, yun man ang Dominic of Guzman. ganda. Happy Fiesta po Okay, sa mga headlines ko niya ng pagkaaga sa Lado Nacional, 2 pesos na rollback sa mga produktong petrolyo, piglalauman sa aga, Agosto 9, alas 6 din aga. Medyo maganda niya. Hanggang 2.40 ang ibabawas sa presyo kan gasolina asin diesel. Tang 2.50 sangkot 2.75 ang ibabawas sa presyo kan kada litro ng kerosene. Yes. Pero dahil ngayon maglaom na makakabalik sa 40 sangkot 50 pesos ang kada litro sa presyo ka mga produktong petrolyo. Dahil may ko nabunin na rin na. Sibag problema. Problema is supply. Okay, COMELEC naglalaom na may desisyon na ang Kongreso manungod sa pagkondukta ng 2022 barangay SNSK election bago matapos ang bulan. Workforce maabot sa school year, posibleng madugangan pa, sabi ni Presidente Bongbong Marcos. Mantang 20 pesos kada kilo ng bagas, mapabakal duman sa butulan Zambales. May ginibong lakdang ang lokal na gobyerno sinubsidize sa kaya mampalan. Madalagan ni hanggang sa bulan ng Septyembre. Kaya mampalan. Pwede palan. Pwede palan mag-gibang Pwede pa. I-subsidize kan lokal na gobyerno. Pero bako pang matagalan. Pero po hanggang September na. Aha. Okay, pag-resolver sa mga kaso versus bar members, ipedali kang Korte Suprema. Bilateral relations kan India and Pilipinas, mas papakusugo ni Presidente Bongbong Marcos Jr.
Danyos na darakan makusog talinog sa Abra, maabot na sa 1.6 billion pesos, sabi ka ng NDRRMC. Balik eskwela, negosyo, maray na pagpuon sa piglalao na pag-angat kan ekonomiya, sigon kay Presidente Marcos. Aha. COVID-19 booster shot, target na itaas sa 400,000 kada aldaw. Aha. Si Family of Justice nagkonsulta na sa prison expert administrasyon ni Bucor Chief Bantag Sinita. Bantang Presidente Marcos tinukar sa Agriculture Group na sinag ang planong pagpalangkaw kan food production asin mapababa ang presyo ka mga barakalon. Aha. Sa Sarupang Bareta, pagtaon ni Special Powers kay Presidente Bongbong Marcos, sigurado na pigirit ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarti Salceda. Aha. So far, VP, ang mga headlines ko niya, nabang Ano pa de? Ano yung bareta na, o gano'n na bareta tayo ni Kasuwapo, may nagaparatrix, kasapon kang last week, ano yung bareta na 2.8 billion pesos na DepEd scam para sa mga computers? Yung ano yan, ang find out yung kang COA, na suminakal na laptop kan, ano yan, kan ining DepEd, masalangkaw kaysa duman sa big target na presyo. Overpriced? Sa madaling sabi, alang ka sa presyo kang pakabakal? Kaya day natapod ka, boss. I see. So, ang findings kang kuha, halang ka sa presyo kang laptop, may tulong kumpanya kumpara naman sa original na presyo, sa presyo kay ni. may tulong kumpanya na nanggana sa bidding. May sarong takabikol na kumpanya. Gusto sabihin, ining tulong ini, yan supplier kang laptop. Roger on that. Itong tulong ito, gabos, ano yan, naaramang kang kuha na overpriced? Basta man lang. ang big question man sa nakangkuha, nga taarog ito sa nangyari, ang target price nga arog kay ni, ang minakal nindong mas salangkaw. Sa gobyerno baga paano, lowest bidder wins. Yung baga, ano, yung baga sa bidding. Permi ang sa gobyerno, lowest bidder wins. Pero ano ni, kasi gartan pa ini ni Kon, Secretary Briones, ano? Roger. Secretary Briones pa? Ang tarikan, ito sa mga maestra, tanganing magamit. Iyon. Itatawin na sa mga teachers? Roger, garo tinao na nga ni. Yun, siyempre. Ano na kung may mga nakaabot kayo sa Bicol na? Garo, dayda na tapon. Takong maghalang ka sa presyo. Roger. Pangyayari sa Mauraro. Ay, nako. So, abangan na lang po ang mga development kayan. Tawag ko pala ako sa mga pagtutok ang DCGB News Base sa mga pangyayari sa palibot. Okay, at dyan kang PYS Enterprises, hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul Marisa Calio, dyan sa Orsa, Legazpi City, Pastor Radio, i-PYS nyo yan, 24/7, konektado ka mong maski daing load. From San Francisco Broadcasting Center, Mardelag daing iba, good morning! Ano ba yan? Sige, thank you pa rin, Mar, sa mga headlines. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Sige daw. Tabalikan ta daw iyan. Ano naman kita? School buildings, computers. Ngunyan, sus ko na naman. Hello, good morning. Morning. Hello po, good morning po, Sir Henry. Good morning, Migo. Kumusta ka mo dyan sa Pag-asa? Malipot ang pagkagangon yan, tabi, adi. Iya po, Sir Henry. Gari kayo po nang mag-jacket-jacket, Migo, adi. Iyo man po, kaipuhan man po pag-araw ko ng medyo malipot pagkaga. Iyo baga. O sige, on the air ka na po sa tuyang programa. Go ahead, tabi, Milvin, sa forecast. Kunyan daw. Diyos marhay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB, asin sa gabos na nagdadangog asin mga taga-subaybay kang DCGB. Sa ngayon napet sa Augusto 8, 2022, sa aldaw ning Lunes ning pagkaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Southwest monsoon no, duros kang habagat ang nakaka-apekto sa sentro asin sa sur kang Luzon. Dahil lang kayang digdi sa Kabikulan, makaka-experience siya ng mapanganoron na kalangitan na may kalat-kalat na mga pagoran asin pagkikilat pagdaguldol. Maluya, sundo, moderatong duros na halis sa sur-solnopan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging banayad sundo sa moderato ang pag-alon. Tinatayang agwat ng temperatura pigila umam poon 25 sundo 32
grado sentigrado. Asin ang daw ay nagsirang kasubagong alas 5:32 ning pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 6:10 ning pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5:39 ning pagkaga. Yung si Melvin Almohela reporting live, halidigdi sa Pag-asa, DOST Legazpi. Salamat Melvin sa report. Halay dyan sa Pag-asa. Mabuhay ka mo. Yan po mga tugang ang mga barata. Kaiba si Melvin Almohela. 40 makalipas ang alas 6 o kaya alas 5 in morning sa DCGB. Text na po ang mga greetings. Wala iba pang mga mensahe sa tuyang programa. Wala ang mga report. Babalikan ta. Makalipas lang kay ni alas 5:40 na. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watsons, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust dietary supplement for men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered: junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda,
ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Report muna tayo. Hali po dyan sa luwas. Nasa linya po ang Mega Force Patrol. Al Armario, nasa linya. Paring Al, good morning. Please come in. Yes. Good morning, Tabi. Padi, planong bawalon ang mga darakulang truck sa ibang barangay road pasiring sa mga quarry areas sa pamitisan kan Mayon. Sinabi ni Gobernador Noel Rosal na milyon man ang income kan probinsya sa quarry, napapaduman man sana sa pagkapayrahay kan mga nararaot na tinampo sa barangay dahil sa pabalik-balik na darakulang truck sa mga quarry areas province-wide. Ihemplo, digdi sa area kan Dita Pawa, asin iba pa mga pagtaraning na barangay, talagang nagulpi na ang tinampo. Paray nga ni nagtabang man ang BSW party list ni Congressman Christopher Co na napairahay o papairahay ini. Sigon sa gobernador, gusto niyang ma-regulate ini. May mga barangay na pwede ang darakulang truck, depende sa tinampo. Alagad may mga areas na babawalon iyan dahil kan informasyon na kung magkapadagos ang siring na sistema, talagang ang income kada gobyerno sa quarry mapapaduman sana sa pagpairahay kan mga nagkakararaot na tinampo. Yan ang informasyon pa di sa luwas. Alarmario, DCGB. Salamat paring Al sa report. Hali po dyan sa luwas. Tatod babaralikan ta iyan. Mga tugang duman sa programa niya tungan hapot sa DCGB. May mga schedule interview kita para sa clarification kan mga arog kaya na bagay. Mientras tanto, Joshua Bino nasa linya. Joshua, good morning. Kumusta dyan? Yes, good morning Tabi VP. Good morning sa mga paraantabay, sa mga dagdag pang bareta. Matapos naman laugon nin pa mabistong aligadong mahabas. Asin tuminabag nin manlain-lain na mga kagamitan na pagkakarkulong na sa kantidad 60,000 pesos. Hararom asin daing patod na investigasyon naman ngunyan ang pinagkukondosir kan daraga PNP. Susog sa naging resulta kan investigasyon asin ocular inspection. Ang biktima, binistong si Roller Pinili Ilyaguno, residente kan Velasco Street, Phase 3, Doña Maria Subdivision, Barangay Tagas, Daraga, Albaya. Susog sa record, dainin tawo ang sa indang harong magpuon alas 6 ang panggi kan petsa 3 kaining Agosto. Sagkod sa pagbalik nindang Agosto 6, Sabado, na-discover kaining rangkana ang padlak kan pintuan, asin gurubot na ang laog kan sa indang harong. Sa ocular inspection, napag-araman na nakalaog ang day pa namin pit na suspect kan magsakat ini sa gate asin kan makalaog. Digdi na kaini pinagsamantala ang harabason ang sarong tangke nin gasol, flat screen TV, 4 na padis nin sapatos, manlain-lain na carpentry tools, 3 pedasong relo, 2 solar panel asin 2 aircon fan. Sa pag-estimate, gabos-gabos, nagkakantidad ini nin 60,000 pesos. Sa ngunyan, padagos ang investigasyon kan mga otoridad, tanganing mabitbit ang suspect asin masangatanin maninigong kaso. Mientras tanto, sa rupang aligadong kaso nin panabas, ang na-record na nangyari sa parehong barangay. Ang biktima iyo si certain Ivan Balyon E. Balonso, temporaryong naka-star sa Purok 2 kan Barangay Tagas, Daraga, Albaya. Susog sa investigasyon, bandang alauna sundo alas 4:30 ang maagahon. Kasud maiyan Agosto 7, mantang nasa nanok nin pagkaturog, aligadong tinabag kan dai pamabistong suspect. Ang sa iyang cellphone, nagkakantidad 8,000 pesos. Asin dai pinalampas, inikit pa ang sa iyang 500 pesos. Ang suspect, susog sa investigasyon, nakalaog sa harong kan biktima, kan rangkahon man kay ini ang 5 blade din jealousy matapos ang panabas. Luminuwas na ini sa mismong pintuan ka nasabing harong. Asin kuminaripas naman sa dai pa maaraman na direksyon. Kunyan, padagos man ang investigasyon kan Daraga PNP para ma-mitbit ang suspect. Ma-recover ang hinabasa na cellphone asin masangatan nin maninigo man na kaso. Yan tabi VP ang presentasyon kan mga baletang nakasurat sa police blotter kan Daraga PNP. Halis sa luwas, Joshua Bino, DCGB.
Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa luwas 10 minutes mga tugang bago magabot ang alas 6 in morning sa DCGB. Mga birthday mga birthday celebrants natin. Maray na aga po sa mga may birthday ngon na pagkaaga nakatutok mga tugang sa Tuya at Tabi na programa. Ngunyan pong aldaw. Oy, happy birthday na lang ha. So mga birthday sandali lang tayo check ta daw. Happy birthday. Ang sa Tuya Tabi na mga pagiriba. Isus kadakol ng comments pangyayari sa Maoraro. 49 na. Morning Juliet Besonia, Johnny Jacob, Preciosa Balaguer, Alex Benitez, good morning. Katrina Villa Giriba, good morning. Tabi Betty Aperin, Chapuring Almelia, good morning. Happy birthday po kay June Banua, Kanpurok sa San Fernando. Sabi ni Matthew Banua. Marian Valladolid, good morning po sa Indo. Tobert Morales, good morning po sa mga tugang ko dyan from Quezon. Okay na. Maria Liaser, good morning Tabi sa mga nakatutok in the morning. Mga tugang sa DCGB, good morning ha. Happy birthday na lang po sa Indo Gabos. Si Kwantabi, pipaaram po sa Gabos na si pununta mo na sa birthday ta, bata gadan ini Sabi ni Dan Orense, ang gadan po na si Eduardo Orense, 85 years old. Nakapatindi po dyan sa Purok 6, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, ang Lubong Tabi sa Agosto 10, 2022 sa Bicol Memorial Park after po kang alas 3 na misa sa St. Raphael Church. Sabi di po, Brother Dan Orense. Okay, yun po ha. Ang mga tugang sa Tuya Tabi na kondole pipaabot na pagkikidumamay sa pamilya Orense sa pagagadan po ni Eduardo Orense. Okay? Bueno. Good morning daw sa mga solid Macedonian heritors Aranya family over the world all over the world, also kay sa LA Drive Gugon listeners, belated happy birthday po kay Honorable Lorito Toy Barajas. More birthdays to come. And pakaaram ko, ayun, dahil ko lang sure sa nangyari, ay sus ko. Sige Tabi, amigong Jeril, maray na agad Tabi sa imo ha. Happy birthday na lang ha. Belated happy birthday po kay Kapitan Toy Barajas ng Sagbon ha. Bako Sir Michael Fio, nata mga maagahon, igwang tao sa luwas kang na may auto ay yumananggad. Adi, sige daw tayo haputa yan. Ha? Huna tangani, migo, kamo dakulo na an bakunado na dahi masyadong COVID. Kung amo man gilayon, na paano, what's the logic? Yan. Okay? Good morning, Ma'am Yet. Nakakapi na si Ma'am Yet kay Jim's Coffee. The best, Ma'am Yet, ha? Naka Jim's Coffee na ang satuyang amigo. Kamutabi na mga daig pa nagkakape. So mga daig patabi na kanamit kan Jim's Coffee. Pag naggrocery po kamo, pag naggrocery po kamo, hanapa daw tabi nindo dyan sa mga groceries nindo, sa mga drugstores, Diyan po mga tugang sa mga palibot nindo. Pakihanap na lang kang Jim's Coffee. Available po yan sa mga available po yan sa mga drugstores, sa mga grocery, supermarkets, Diyan po sa indong lugar. Pakihanap na lang, iba-ibang variants yan. Tabi Jim's Coffee, yan kaya ang kape na may naibang mga sangkap. Siring po sa Korean ginseng na nakakatabang para sa pagpapatarom, pagpatali, pampakusugkan sa tuyang memorya, Buda Tabi mga tugang nakakatabang sa Korean agaricus mushroom baga.
Saro mga tugang sa ingrediente na igapo kinin the best na antioxidant. Ha? Magayon po yan. Mga tugang para po sa satuya na immune system. Pero, habang nagkakape kita, dapat po sabayan ta healthy diet as in healthy lifestyle. Ha? Takon sige ang kape mo, oral daw katabi, kakaon kita ba? Kilitson. May problema. Ha? Kaya sa mga day patabi dyan nagkakape, day patabi nagkakanamit kan Jim's Coffee. Bakal na po kamo. Jim's Coffee, ang kape mo. May plus ka sa life pag naka Jim's Coffee. Happy birthday po kay Lani Mohar from your mother-in-law, Zenica Mosa. Yan. Nag-message pati si Madam, ha? Si Madam Zenica Mosa Robrigado. Happy birthday daw nga sa kuyang kay Lani Mohar, hali po nga sa imong mother-in-law. Rene Brutas, listening from Occidental Mindoro, Maraynaga. Elisa Fajardo Tabi, nakatutok man, Jam Ligaspi Albay, Maraynaga. Mga viewers natin, mga tugang sa tuya, tabing Facebook mo niya na pagkaaga. Happy 19th birthday kay Aljen Jean Sal Delgado. Stay safe and fulfill your dreams in life. Just trust God and thank Him. We as your parents is just instrument of Him to guide and support you. Always remember, we love you from Papa Alex, Mama Jean Lebron Delgado and relatives. Yes, happy birthday po. Happy birthday. Belated happy birthday kay Tia Oya Atos ng Purok 5 San Andres Santo Domingo Albay from Baca Force Albay Chapter. Good morning, Charles Wilburn Janel Hamila Mostera. Yan. Good morning, Tabi. Sa mga sa Indo. Yes, yo. Sandali lang, ha? Happy birthday kay Shane Balbin from Ninong Body. Yan. Okay. Shane Balbin, happy birthday po. Wala na. Check ta daw sa smart. Sa glogtang numero. Baka igwaki mga dagdag na kwan. Baka igwaki yun. Okay na. Wala na. Good morning, Tabi. Sabi ni Eric Senet Aringo, pabati sa Cervantes family. Always naka-tune in FB Live. Good morning, Cervantes family. Ha? O may pinadala sa kuya na informasyon, Tabi, si Dr. Heliego. Ha? May ano yan, ha? Good morning kay Ate Kayen. Mga pudan po ako sa supply ko kay Jim's Coffee. Hain na po. Sarawayo na ano ini Kayen na ini. Nangapudan. Hay nang supply ko kay Jim's Coffee. Kaysa na maabot na yan, amiga. Alright, ito so gusto Tabi na magpabakuna. Mga tugang niya na aldaw, may forwarded Tabi na informasyon sa ko si Dr. Heliego. Mga tugang sa Satuya Tabi na messenger. Ang Pinas Lakas Ligaspi COVID-19 vaccination Tabi ngunya na August. Alam ko na. Anong pitsa ngunyan, Bunjing? August, sandali lang. Yes. August 8. Yeah. So sa tuya Tabi na ano yan ha, vaccination schedule. Ay sandali, anong petsa ini Garisukan Friday ini, madali lang ha. Tayo double check natin yung pinadara ni Dr. Heliego. August 12 Friday. Come Friday na ta, August 12 ini pa di. Ito. Vaccination on Friday, August 12. Sa Friday, August 12. Yan, ha? Pero asub na Tabi, igo mga tugang gisunod-sunod na, schedule man hanggang sa August 12, sa masunod na Friday. LGU fixed vaccination sites, Uni Tabi, Legazpi City Convention Center, Government Office Tabi sa CHO Conference Room, tapos dyan Tabi sa EM's Value Elementary School sa pag-aaga,
Pagkahapon, Bagong Bayan Central School. Saka sa... Sandali lang, yun. Tabi, ang mga... Anong igribuhon dyan, Tabi? At saka sa LCC Mall pala, Igwa sa LCC Mall, Tabi. Magkakaigwa, Tabi, ki 5 to 11-year-old pedia vaccination. Ang bakuna po, Pfizer, first and second dose. 12 to 17, Pfizer po ang gagamiton, first, second dose, and pati pala ang 12 to 17, may booster shots na di. First, second, and first booster. Ngunyan ka pa sa nangin nakaisi? Actually, pali ko ng aram. Okay? Adult, so mga senior citizen po dyan, 18 years old and above, Pfizer po and Sinovac ang satuyang available dyan para sa first and second dose at saka first booster natin. Okay? Yan. Buda, naglangkawngon yan naglangkawngon yan sa tuya na vaccination rate. Tabi, congratulations sa mga tugang sa Legazpi City. Overall, Tabi, sa iba-iba, Tabi, na mga schedule natin para po sa vaccination. Pero, sa latest sa latest na informasyon mga tugang from DOH, ang gabos pala as per DOH instruction according to Dr. Heliego, we will vaccinate in the areas like workplaces. Yan. Pati sa government agency, sa instruction kan DOH, so mga government agencies, pwede ka mo mag-imbita na magpabakuna ka mo. Private places, private offices. Yan. Halimbawa, ngaya, dakulong ka mong tawo sa empleyado opisina nindo, mag-imbitar ka mo kita ga City Health Office. Places of worships. Yan. Mga simbahan. Usain man na sambahan yan. Markets. Mga public markets pa lang, pwede mag-schedule dyan ki-vaccination. Adi, buda mga tugang public and private supermarkets. Kaya man pala igwaki ngaya LCC, di ba? Place of terminal, pati mga terminals, mga bus, mga airports, seaports, pwede pala na yan, We continuously have our fixed sites, Tabi Legazpi City Convention Center daily, City Health Office, Tabi, and CMO lobby every Friday. Yan, so mga mapabarako na Tabi, oral daw igwan dyan sa Legazpi City Convention Center. Sabi po mga tugang ni Dr. Heliego. Forwarded sa tuya na mensahe kasabang inabasa ko ngunyan, mga tugang na pag-aaga, kang kita magmata. Happy 41st birthday kay Jean Bofi Canalda. More birthdays to celebrate. May God grant all of your birthday wishes. Just believe in you can achieve. Sabi nga, tiwala lang. Have a stress-free day ahead of you and enjoy your day. Sabi ni Madam Grace Bonaobra. Yan, sa mga schedule, Thank you, Tabi, amigo. Kuya Tony Reyes, ngunyan pong pizza 8. Legazpi City Convention Center, 8 a.m. to 5 p.m. Iga po kita ki SM City Legazpi, Ayala Malls, Legazpi, Kabangan High School, and then, Tamayan Elementary School. Tapos sa City Health Office Conference Room. O yun, Tabi, ang mga vaccination sites ngunyan pong aldaw. Litong ko lang, Legazpi City Convention Center, SM City Legazpi, Ayala Malls, Kabangan High School, Tamayan Elementary School, and City Health Office Conference Room. Okay? Yan, Tabi, Ang vaccination is scheduled 9 a.m. onwards, hanggang po ngayon mga alas 5. Ang kaya lang kan Biyernes o Sabado, naguruli kaya atabta. Nag-brown out. Nag-brown out. Kaya naguruli kaya atabta. Madiklo muna. Happy birthday kay Rowin Losa, August 8, ng Alcala Daraga, Albay. Okay. Ang mga barita, mga tuga, ayun, may nag-arabutan pa. Bata alas 6 na, madali lang madali. Pabati po happy birthday kay Mama Lening. Happy birthday, more birthdays to come, especially kay Papa Ambrosio Olaviaga Sr. May gos magbahog nin manok from Nior Wens Jr. ng Doña Mercedes Ginobatan, Albay. Good morning.
Aha, ayan. Okay na to. Nabasa ta na. Ay ito. Happy 4th birthday Happy 4th birthday kay Jeldon Miko Geriba. From your mama, papa, and Kuya Jero. Okay, happy birthday man. Kay Attorney Syra Mabini, Luis Manuel Cañeta, 8 years old. August 8 pala. Junel Bien, 29. Jonathan Binias, 50. Riel Hen Ponsalan, 26. Nes Bilbao Ballester. Happy birthday. Ang mga bareta, masunod na sa Morning Hirit. Forbes College, the fastest growing higher education institution in Legazpi, offers information technology, digital animation, microfinance, marketing management, public administration, and criminology. Forbes College also offers senior high school strands such as HUMS, GAS, ABM, computer animation, computer system servicing, and programming. Forbes College offers scholarships for deserving students. Get quality yet affordable education here at Forbes. Visit us at the second floor, Kings Building, Rizal Street, Legazpi City. Enroll now at Forbes College. Classes starts August 15. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, araw kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Sa everyday kainan, ano kaya ang bago? Eliel Pasta, Eliel Pasta na yan. Everyday pastability. Pasta, Eliel Pastabilities. Okay lang araw-arawin ang espesyal. Eliel sarap, sustansya, sulit naman. Basta pasta, everyday pastabilities. El Real Pasta. Bili na para araw-araw espesyal with everyday possibilities. May bago sa'yo. Bago ba yung damit mo? 10 years ago na to, no? Bagong hair color. Same lang. Alam ko na, bagong jowa. Single since birth to. Eh anong bago? Bagong aura lang. If you take care of yourself, it shows. Kaya mag-Silka Papaya Lotion. May papaya enzymes at SPF 6. With regular use, get kutis na ready to aura sa presyong abot kaya. Kaya pala, kahit bagong gising ka, ang aura mo, kakaiba. Bagong araw, bagong aura. With Silka Papaya Lotion. 107 pesos SRP. Also available in 10 ml sachets. 7 pesos lang SRP. With regular use, achieve ang bagong aura with Silka Papaya Lotion. Bagong araw, bagong aura with Silka Papaya Lotion. Be a part of Forbes Academy. Together, let us build the future with strong foundation in basic education from preschool to senior high school. Forbes Academy adopts the University of the Philippines learning system for preschool. It follows an enriched curriculum in English, science, and mathematics from elementary to junior high school. Forbes Academy Senior High School offers the following strands: GAS, ABM, and STEM. Visit us at Lacandula Drive, Legazpi City, or contact 0916-302-4475 and 742-1807. Forbes Academy, your partner in lifelong learning. Enroll now at Forbes Academy. Your future, our concern. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6:08, tumpak na oras sa bilog na Pilipinas. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, illegal operation inquiry talagang pigigpitan kan gobyerno probinsyal kan Albay.
serbisyo sa salud pigtawan nindo ni Gobernador Rosal. Sa lado nasyonal, mga Pinoy inagyat ni Marcos na magpabakuna para sa face-to-face classes. Oil adjustment ipapasunod sa aga. Investigasyon sa mga nagpasong bakuna pinaburan kan doktor. Detalyes mga tugang kan mga bareta nyato sa lado lokal. Saro sa ng salto, kansilado ang permiso. Inan magabat na patanid ni Gobernador Noel Rosal sa mga quarry operators sa Albay sa pagkasabi na dainanggad magbalo na magkaigwan ng operasyon kung dainin magkakanigong permiso o maghatod nin mga aggregates sa luwas kang probinsya na dahi magbayad nin out of the province fee. Ini ang sa iyang pahayag matapos sarong nagsusuhay na quarry operators sa Santo Domingo Albay ang pinapundo ang ekipahe asin obligadong magbayad din multahan nin haros 1 milyon pesos. Sa tinawan nin doon na nung kamananggad magbalo na makalusot dahil sa oras na madakop niya ini, dai ini papatawadon. Primer Distrito kan Albay nakarehistro po nin 30 kaso nin COVID-19. Kalaog nin o kaya kanuminaging semana. Report kay Jomar Bien. Datos na naman na nagkakamada nin kaso ng COVID-19 ang Primer Distrito kan Albay. Kanakalis na semana 30 ang nairehistro sa anom na local government units di sa naunang pita na lugar. Sa 30 ini, 2 ang sa Banwaan kan Malinaw, saro sa mga ini an Parauma. 7 an sa Santo Domingo, 2 sa 7 ini an estudyante. Sa Banwaan kan Malilipot, nagrehistro man in tulong kaso ng COVID-19 sa Rodigdi ang healthcare worker, 2 ang estudyante. Sa Siyudad kan Tabaco, 7 man ang narehistro kanakalis na semana sa mga ini ang seafarer o marino. Mantang sa Banwaan kan Bakakay, 2 man ang nairehistro nagpositibo sa COVID-19 sa man sa mga ini ang seaman. Mantang sa Tiwi, 9 ang nairehistro kanakalis na semana nagpositibo sa Rodigdi ang LGU employee, ikuaman na sarong punong barangay. Paragos na pinagpapaingat kan Department of Health ang gabos na asin magsunod sa protocol tagani na maibitaran ng padagos na paglangkaw kan kaso kan COVID-19 sa satong lugar. Yan ang report, Jomar Bien, DCTV. Ang Department of Trade and Industry sa probinsya kan Albay katuwang ang lokal na gobyerno kang siyudad nin Tabaco. Asin Barangay Buhian nagkondukta po nin diskwento caravan balik eskwela edition kanakalihis na aldaw. Sigon sa Ditay Albay, 10 distributors ang nagpabakalin mga school supplies at siniba pang mga prime commodities sa babang presyo para sa residentes kanasabing barangay. Kasabay kay ni nagkaigwaman nin libreng pagpagunting, manicure asin pagmasahe. Siring man 250 mga residentes kan barangay ang nabenefisyuhan kanasabing aktibidad kaya minabot sa kantidad na 86,790 pesos ang naipabakal na produkto sa mas hababa na presyo. Mientras tanto, mga tugang barangay council kang Dapdap day po nagsulo sa paglinig asin pagbuhay kan Macabalo River. Report kay Lowens Barcena. Bako sa ng mga lider kundi constituentes na sururug-surug na nag-iinguwa na malinigan asin maibalik sa dating buhay ang Macabalo River sa Barangay Dapdap, Legazpi City. Ini matapos na mapag-araman kan DCGB News kay punong Barangay EVP Glenn Barcelona nakasuudma nagkaigwa naman nin bayanihan sa saindang barangay na mismong mga grupo na nin mga residentes kan Dapdap ang nag-espuerso na magkondusir nin mga relinigan na takasuhapon sa rong fraternity naman kan Alpha Caparo sa saindang barangay ang nag-evening community service program para puruton asin ilaag sa tamang lugar ang mga basurang itinarapok kan mga daing disiplinang mga individual. Sigun kay Barcelona sa nauugma taan partisipasyon kan mga residentes dakulaon ng bagay tabako sa ng sulo-sulo ang barangay council sa pagtumang sa polusyon na aminadong halawig na panahon bago ini mapapundo dyan sa salog kan Macabalo.
kung kaya apelar ni Barcelon sa gilawat sa publiko na lalo na ngunya na mauran na sa mga itaas na barangay na sakop ka na makabalo po ang Legazpi asin sa Daraga dahil nanggad magparatarapok din basura sa mga salog taan simpleng day sa napagtapok din basura sa salog mapapreventaran ang pagkagadan kaini. Asin na ipinagunambita man ni Barcelona na dapat marealisar man kan publiko na dapat dahil man masayang ang isperso kan mga manlain-lain na grupo sa pagbuhay kan Makabalo River. Asin partisipasyon na sana ang sayang pinagahagad sa paagi kan dahil pagtapok nin basura sa salog. Tangani nang salog kan Makabalo, mag-abot ang panahon na mabuhay ini arog kan kagayunan kan mga nakalihis na panahon. Mga dagdag na bareta, halilig di sa luwas, ako po sa LBB. Iba pa niya to na mga bareta bilang kan mga bakunadong albayano uminabot na sa 915,000. Sabi kan Provincial Health Office. Report kay Ange Galero. Uminabot na sa 915,909 o 92% ang total na bilang kan mga albayanong bakunado na kontra sa COVID-19. Ini ang bagay na nakonfirmar kan DCGB News gikan sa Albay Provincial Health Office sa pamamayo ni Dr. Nats Rimpilio Consain. Sinasabing bilang 86% na ang fully vaccinated o katumbas ininin 850,000 na individual. 112,000 man ang nakapagpatulok na ng first booster shot o 11% inimantang nasa 7,000 pa sa nalabi ang mga nakakuha ng second booster shot. Sa nasabing bilang, sinabi kan Albay PHO na ang mga may edad 18 sa good 59 anyos na albayano ang may pinakahalangkaw na bilang kung saan uminabot ini sa labi sa 128,000 ang bakunado. Nagsusunod digdi ang mga may edad 12 sa good 17 anyos dahilan sa uminabot na ini sa 121,000 labi. Mga 60 anyos pataas o ang mga konsideradong senior citizen uminabot naman sigon sa Albay PHO sa 117,000 mantang ang mga nasa age group na 5 sa good 11 anyos iyo ang mantinidong hibaba pa dahilan sa nasa labi 48,000 pa sa dini sa bilog na probinsya kan Albay. Dagdag na barata, Ans Galero, DCGB. Mientras tanto, ang principal kan Marshall o Ranyola Memorial School sa paagi ni Mr. Al Pelgone nagpasalamat kay Governor Romel Rosal asin sa DepEd Superintendent na si Norma Samantela sa pagtaong alokasyon o pondo sa pagpatindog ng 10 classrooms sa sinabi ng eskwelahan. Jimmy Nasalita sa report. Pasalamat tunon si Mr. Al Pelgone, ang principal kan Marshall Oranyola Memorial School sa Banuan kan ginubatan dahilan sa ibong kan kakulangan ni na mga classroom kan morms orog pang mga face-to-face classes na. Ang good news sa paginin na Gobernador Noel Rosales in Deputy Superintendent Norma Samantela na alokaranin pondo ang 10 classrooms na ipapatindog sa mga maabot na aldaw konsainan pondo hali sa Special Education Fund. Durante kan kick-off ceremony kan morms para sa Brigada Eskwela, nagpapod nin preskon ang principal konsain sa sobra 8,000 na mga estudyantes talagang kaipuhanan mga additional classrooms digdi sa nagdadakulang populasyon kan eskwelahan. Pagkatapos kan preskon, ipinahiling ni Mr. Pelgone ang mga dilapidated ng mga classrooms kabilangan covered court kung sa na gulping bagyo na minaragi alagad hanggang sa ngunyan ang bad news, ang mga atop, mga lanob, rinapado kan mga uminaging kalamidad hanggang sa ngunyan dahil pa lamang nagkakasurulit o nagkakairirihay. Sa ngunyan dahil masabutan kung saan makuanin pondo kay ni ang DepEd asin eskwelahan para sa pagpairahay kan mga dispalingadong classrooms. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta sa lado lokal, solusyon sa halangkaw na bill kan APEC, nasa kamot na kang National Electrification Administration asin kang Energy Regulatory Commission. Al Armario sa detalye. Nasa kamot kan NEA asin ARC o National Electrification Administration asin Energy Regulatory Commission ang solusyon kung paano bumaba ang bill kan kuryente digdi sa Albay.
Yan ang sinabi ni dating Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. kada Bicol na padagos ang krusada laban sa palabaw na bill kana kuryente sa Albay sa management kan APEC. Sa ngunyan, public hearing ang plano ni Gobernador Noel Rosal sa Septyembre 3 para adalan ang sitwasyon kan APEC. Alagad, sigon kay Garbin, si Gobernador Rosal nagpa-exempt kay ito sa competitive selection process sa bidding kana power supply kaya ngunyan monopolyo kan San Miguel Corporation ang power supply nasa sa indaman sa nang control asin ang supply nasa sister company ninda. Ang solusyon bako man sa konsumidor kundi nasa presente mga opisyalis kang probinsya kung paano makalampag ang NEA asin ARC dahil sinda ang regulating body kan kuryente. Al-Armario, DCGB. Iba pa niya itong mga bareta, Bicol University Legal Aid Clinic. Mataunin libreng legal na serbisyo. Mapunang maakseptar nin mga kakahaputan o kakaputan na kaso sa maabot na Agosto 15. Joshua Bino, idetalye mo. Ang violensya sa rong krimen nakaipuan aksyonan asin darahon sa kamot kan batas. Yan ang tinawan doon ni Bicol University o BU Chief Administrative Officer asin Associate Dean kan BU College of Law na si Atty. Norly Reyes. Katakod kan kamautan na matabangan ang mga nagiging biktima ng violensya. Nakatalaan naman na umusbong sa laog ka nasabing universidad ang pigapod na Bicol University Legal Aid Clinic. Sa paagi kay ni, makakapagtaon ng libreng legal services sa mga biktima ng panabuso, lalong-lalo na ang may kinaraman sa violence against women and children. Sigun kay Atty. Reyes, mapunsing ba mag-akseptar ng mga kakaputan ng mga kaso sa pagbubukas man kan klase sa masunod na semana Agosto 15. Alaga dahilan sa nagpupuon pa sa naman ini, ang nakatalaan sa nanindang maakomodar iyo ang mga kaso na idulog sa inda kan simbahan. Katakod kayan, nagkaigwa naman in Memorandum of Agreement ang Diocese of Legazpi asin Universidad sa nasabi ng katuyuhan. Mientras tanto, sigun kay Atty. Reyes, para mientras limitado muna sa violence against women and children na idudulog kan simbahan. Ang sa indang maakomodar, alagad yaw ang posibleng paghiling kini. Makapag-expand sinda sa mga masunod sa alsaw asin makapag-akomodar din sa iba pang mga kakaputan na kaso. Sa ibong nalado sa presenteng ini, susok sa kompormasyon ni Atty. Reyes, igwana nin 4 na mga abogado ang nagpromisang mga volunteer para sa libreng serbisyo kan BU Legal Aid Clinic. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Alas 6:21 oras mga tugang sa Pilipinas. Abangan po mga tugang sa samuyang pagbabalik. Mga Pinoy, inagyat ni Presidente Marcos na magpabakuna na asin para sa face-to-face classes. Rollback sa presyo ng produktong petrolyo mangyayari po sa agang Martes. Investigasyon sa mga nagpasong bakuna pinaburan kan mga doktor. Makalipas lang po kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Plemex na! Kawawang batay, lumo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you To a home that offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL is D, Devoted to serve you, W, willing and ready to help you achieve your success, C, committed to make you realize your dreams, L, living
living the Divinian spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and online platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now, on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service. With a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022-2023 for basic education is now going on. And for both undergraduate and graduate programs will be on July 11 to August 12, 2022. Classes start on August 15, 2022. The application for admission is now going on. Enroll now! No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Diarrhea pa rin, kaya pala ang tagal niya sa banyo. Tapos ang diarrhea sa Diatabs. Kaya bilis gaan ang pakiramdam. Bilis gaan pa sa bulsa. Works in as fast as 1 hour. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Ito, ang tanong ng bayan. Kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan tungkol sa COVID-19 vaccines. Dok, konti na lang naman yung kaso ng COVID-19. Kailangan pa ba ng booster shot? Oo, kailangan pa rin ng booster shot. Kahit pa bumababa mga kaso ng COVID-19, ay hindi pa rin dapat maging kampante dahil may banta pa rin ng mga variants nito. Maaari pa rin mahawa at makahawa ng iba. Kaya kailangan ng dagdag proteksyon laban sa malalang sakit at kamatayan dulot ng COVID-19. Tara, magpa-booster na para sa Healthy Pilipinas. Kapag sama-sama tayong aaksyon, makakamit natin ang solusyon. Isang paalala mula sa DOH-CHD Bicol. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria, Sinimorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven and other leading drugstores, supermarkets and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Sa simpleng itlog, Maggi Magic Sarap ay ibudbud para magandang mornings with Magic Log. Ang simpleng itlog, gawing Magic Log with Maggi Magic Sarap. All-in-one sa sarap. Gawa sa fresh onion, garlic at iba't ibang spices. Try mo na sa scrambled egg at tortang talong para Magandang mornings with Maggi Magic Sarap. All we need is magic. Maggi Magic Sarap. All we need is magic. GB News Express. GB News Express. Marhay na bareta para sa mga motorista, ini po dahil sa piglaoman na magkakaigwanin rollback o pagbawas sa presyo ng produktong petrolyo sa aga, aldaw na Martes, Agosto 9. Sigun sa abiso kan oil companies, mababa nin 2 pesos sa kudos 40 ang presyo kan kada litro nin diesel asin gasolina, mantang nasa 2.50 sa kudos 75 ani babawas sa presyo kan kada litro kan kerosene. Alagad sinabi ni Energy Director Rino Abad na rayo ang posibilidad na makabalik sa 40 sagud 50 pesos ang kada litro kan presyo kan mga produktong petrolyo dahilan sa isyu kan supply. Sinabi pa niyang sa replacement supply pa sa nangani problematic ng Pilipinas. Enot kani nagitaas ng presyo kan mga produktong petrolyo dahil sa nangyaring kariribokan entre kang Russia asin Ukraine. Sa giraray po na pighirit ni House Ways and Means Committee Chair
Representative Joey Sarte Salceda ang pagtaon ng special powers kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Tanganing masimbagan ang nag-iitaas na presyo kan mga barakalon. Ini kasunod kang narehistrong 6.4% na inflation rate para sa bulan in Hulyo. Tinaman doon kang kongresista na padagos ang pagitaas kan food inflation kung sa inggikan sa 4.9% kan Mayo. Puminakol ini sa 6.4% kang Hulyo. Nagtutubod si Salceda na posibleng mag-peak o maglangkaw ang monthly inflation ninsagod sa 8.5% mantang ang annual average inflation posibleng may rehistro sagod sa 6.0%. Dahilan digi nagapila ang ekonomistang congressman sa liderato kan Kamara de Representantes asin sa mga kapakongresista. Nato karon ang House Bill 2227 o Bayan Bangon Muli Bill kung saan tatawanan special powers ang presidente para makontrol ang presyo kan mga barakalon. Nagkapira sa mga special powers na ini ang mga minasunod: anti-hoarding powers, pagtaonin insentibo sa produksyon ng esensyal na produkto, anti-price power, transport emergency powers, mobilize sa uniform personnel o pag-mobilize sa uniform personnel para maparikas ang infrastructure project asin pagbilog ng interagency working groups asin task force. Nagalao man Commission on Elections o COMELEC na i-anunsyo kang Kongreso ang desisyon kay ni bago matapos ang bulan ni Agosto kung ipagpapaoktaba o lawos ang nakatalaan na 2022 barangay asin sangguni ang kabataan election sa Disyembre. Ini sa tahaw kan mga pangapunan na pag-oktaba kan nasabing eleksyon tanganing makatipid nin sobra sa 8 billion pesos. Alaga nagtutubod si COMELEC Chair George Garcia na dapat ipagpadagos ang eleksyon sa orihinal na petsa kung saan ang sarong paagi para masalidahan ang mga balasubas deng kwenta asin bako talaga performer na nag-serbi sa gobyerno. Siring man ang pagkakataon na mamantinir ang mga lider na karapat-dapat na mamahala. Tinawanin doon kay ini na tama na magkaiguan ng eleksyon, alagad nagrespeto kay ini ang absolute na diskresyon o ang desisyon kang Kongreso kung ipag-oktaba o ipagpapadagos pa ang eleksyon sa maabot na Disyembre. Posibleng madugangan ang workforce sa maabot na school year. Sigon kay Presidente Bongbong Marcos, sinabi niyang mas makapaghanap buhay ang mga magulang kung makabalik na nin eskwelahanan sa indang mga aki asin mas dakol na options sa pagpili nin trabaho. Dagdag pagkang presidente na bako sa nabalik eskwela ang matrayumpong magiginibo kundi pati na ang pagbelta kan mga negosyo na pwedeng makatabang sa pagpapaangat kan ekonomiya kang nasyon. Magigirumduman na naapektaran nin marhay ang ekonomiya kang nasyon dahilan sa pagsarado kan mga negosyo kan kakusugan kan lockdown dahilan sa pandemya. Mientras na pighanda naman kan presidente ang transport sector sa pagpapautob kan minimum safety standards para sa mga estudyantes na magkukommute sa maabot na pagbubukas kan klase. Mas papakusugon daw ni Presidente Marcos Jr. ang bilateral relations sa pagultanan kan Pilipinas asin India. Ina naging commitment kan Presidente matapos makahuron sa telepono si Prime Minister Narendra Modi na nag-congratulate sa iya sa panggagana niya bilang ika-17 presidente kang nasyon. Sa mensahe na ipinaluwas kan Ministry of External Affairs kang India, nangako man si Modi na suportaran kaini ang mga development programs kang nasyon sa irarom kang Administrasyong Marcos. Nakabalik na nin 20 pesos ang kilo nin bagas sa mga residentes kan Botolan, Zambales sa irarom kan programa kan lokal na gobyerno. Gikan ini sa Rice Subsidy Program ni Botolan Mayor Omar John Ebdani na nagpuon kan Hulyo 12 na madurar sa Code September 29. Sa irarom kan programang ini makakabakalin sarong kilong bagas ang residentes sa kantidad na 20 pesos. Asin matatawanan pa ang mga ininin saro pang kilo kapag nagbakal man nin 5 kilong bagas. Magigirumduman na saro saan 20 pesos kada kilo nin bagas na ipinangako ni Presidente Marcos durante kan nangangampanya pa ini.
nakipag-meeting sa Presidente Marcos Jr. sa Agriculture Group na Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, kasabay kanik-apat na cabinet meeting sa pagtripon. Tinukar ni Marcos ang posibilidad na magpaitaas ng produksyon nin mga local agricultural goods asin magpababa ang presyo nin mga produktong agrikultura. Sinabi man ni Rosendo So kan grupong SINAG na kinakaipuan na matutukan mas na maggadakol ang lokal na produksyon asin tawanin abot kayang presyo nin mga barakalon ang mga konsumidores. Sinabi ni So na nasa o matatabangan sinda na makapagproducer nin mas magabat asin mas darakulang urig sa maabot na 120 sagkod 130 kilos tanganing may pataas ang hag local production asin mapababa ang presyo kaini sa saudan. Bantang nag-stabilized man nin 38 pesos ang kada kilo nin bagas matapos pumakol sa 33 per kilo ang singil kan Miller asin 35 man sa mga deliveries. Inagyat mga tugang kan Korte Suprema ang mga commissioners kan Integrated Bar of the Philippines on Bar Discipline o IBP-CBD na rikasan ang pagresolver sa mga kaso kontra sa mga abogado asin iba pang miyembro kan Philippine Bar. Sigon kay Chief Justice Alexander Gizmondo, importante ni para may tao sa mga complainant ang hustisyang pigahagad ninda sa first CBD Commissioners Summit na ginibo sa Diamond Hotel sa Manila. Sinabi kan Chief Justice na importanteng makagibo tulos nin rekomendasyon ang mga nag-imbestigar na commissioners para maaksyonan ini kan Korte Suprema sa lalong madaling panahon. Ibinulgar ni Mundo na nasa 802 na kaso pa ang presenteng nakapindyente sa IBP na kaipuan kaining resolveran bago endorso sa Supreme Court. Itinaas na kan Department of Health ang Pinas Lakas campaign target kay ni kada aldaw sa 400,000 na COVID-19 administered booster shots. Sigon kay DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere, kay puan kan gobyerno ang maabot sa 443,892 na first booster shots per day asin makapagtudok nin 20,774 sa senior citizen kada aldaw para makuha ang 23.8 million na target sagod Agosto 28 ngunya na taon o kaya Oktubre 28 ngunya na taon. Pahayag ni Vergere na binilog ninda ang Pinas Lakas campaign para makapagtudok nin booster shot sa 23.8 million na Filipinos sa laog nin sanggatos na aldaw para ma-achieve ini. Sigon kay Vergere, dapat makapagtudok sinda nin 387,000 na individuals kada aldaw alagad ang nakuasa na sa ngunyan pon kan magsikad ang kampanya nasa 303,804,000 asin 17,000 man sa mga senior citizen. Alas 6:37 oras mga tugang sa DCGB asin sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom.
ang robust bako bulong. As in di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Flemix Forte. Flemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa tatlo sa 10 piso. Tatlong Nescafe Classic base sa SRP. Purong kape na, sulit kesa 3-in-1. Sa 10 piso, tatlong tasa na, sulit kesa 3-in-1. Nescafe Classic Stick, sulit sa 3 pesos SRP. Babangon tayo! Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Ang gusto kong makamatch itong sweet. Pero hot! Di mag-Mac Spaghetti at Mac Cafe Premium Roast Coffee ka. Pwede man medyo cheesy and cool. Mag-cheesy burger McDo as in Coke McFloat ka na sana. Hanapunan sa indong angay na match na bagong McSavers Mix and Match. Magpili din sa wrong main, dagdagan ang match din sa wrong side. Miski anong snack combo, 75 pesos sana. Nagbabago ang presyo. Dakulan combos na magugustuhan sa McSavers Mix and Match. Visit your nearest McDonald's store today. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Basta man siya, di kailangan ng mamahaling panlaba. Sa Surf Linis ay todo at aming best ever bango. Ang surf na gamit nyo na with our best ever bango. Sa Surf Linis ay todo at aming best ever bango. Ang surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. New Surf with Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis na singgaling ng mamahalin based on technical test versus Brand X powder and polyester. Ang surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. Sa tatlo sa 10 piso. Tatlong Nescafe Classic base sa SRP. Purong kape na, sulit kesa 3-in-1. Sa 10 piso, tatlong tasa na, sulit kesa 3-in-1. Nescafe Classic Stick, sulit sa 3 pesos SRP. Babangon tayo! GB News Express. GB News Express. Alas 6:40 na. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya Kanbanwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Detalye po kayan mga tugang kay Basi News Manager Marila Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Ang mga babaeng may COVID-19 pwedeng mag-breastfeed o magpadudo kung gusto nila sigun sa World Health Organization Philippines. Kasabay kini pinaluwas kanahan siya ang precautions na dapat gibuon para siguradong ligtas. Siguro sa WHO Philippines dapat na magsulong ng well-fitted mask na natagakupan ang dungo asin ngimot asin mag-abo o magbaon sa likod kansiko o tissue. Hugasan ng kamot nin sabon asin malinig na tubig o nin alcohol-based hand rub bago asin pagkatapos nakaputan si baby asin pirming dinigan asin i-disinfect ang palibot. Tarong tangirumdum kanti si GB DOI sa tingan WHO Philippines para sa ligtas sa pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas at mayaram. Pag-asa Legazpi kay ba po si Milvin Almuela sa kabugtakan kampanahon.
Minang sa tuyang latest updates sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Southwest monsoon no, duros kang habagat ang nakaka-apekto sa sentro asin sa surkang Luzon. Dahil ang kayan digdi sa Kabikulan, makaka-experience siya ng mapanganuron na kalangitan na may kalat-kalat na mga paguran asin pagkikilat pagdaguldol. Maluya sundo moderatong duros na hali sa sursolnopan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging banayad sundo sa moderato ang pag-alon. Tinatayang agwat ng temperatura pigila umampoon 25 sundo 32 grado sentigrado. Asin ang daw ay nagsirang kasubagong alas 5:32 ning pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 6 ning pagkahapon. Ini si Melvin Almohela reporting live halidigdi sa Pag-asa DOST Legazpi. Mga tugang baretang unyan sa ibang nasyon, papanginutan po ni US President Joe Biden ang White House Pacific Island Summit na may kamautan na mapararom ang regional charm offensive para malabanan ang naghihiwas na influensya kan China nagigibuhon sa ultimong parte kan bulan. Sigon kay Deputy Secretary of State Wendy Sherman, sinabi niyang gigibuhon ang pagtripon maging sarong makasaysayan na pagkakataon sa Amerika asin iba pang mga nasyon sa Pasifiko para magdangog asin madangog. Kasunod kay ni kan paghadit kan US shuttle o kay US diplomacy na gustong pakusugon ang alyansa sa mga nasyon Pasifiko kontra sa China. Ipinag-anunsyo mga tugang kan China na papatawan kaini nin sanction si US House Speaker Nancy Pelosi kasabay kan sa iyang immediate family dahil sa pandaraot asin provocative na aksyon sa pagbisita kaini sa Taiwan. Kasabay kaini ang pinakusog na pagkondukta nin military drills asin warplane incursion kan China sa palibot kang isla. Kinundinarman kan Foreign Ministry kan China ang pagduman kan US official sa Taiwan. Tinawanin doon kan Chinese Foreign Affairs na ipinagpiritan ni Pelosi na magbisita sa Taiwan apisar kan makusog na pagkontra kan China mantang ipinagladawan kay ni bilang seryosong pakikiaram sa sendang internal affairs asin pagtimak sa soberanya asin territorial integrity kan China. Siring man ang pagsuhay aligado sa One China Principle na seryosong patakot sa katrangkiluhan asin stability sa Taiwan Strait. Business News. Business News. Rinoso mga tugang nin mga parabakal ang mga tindahan nin uniforme asin school supplies sa Divisoria. Dati nang patok ang Divisoria para sa mga parabakal dahil sa baratong presyo asin dakol na opsyon na pwedeng pagpipilian. Alagad ngunyan, maabot ang school opening, nagitaas man ang GIS sa kud 15 pesos. Ang presyo kan bultuhan ni notebook asin papel sa Divisoria, mientras na sinabi ni DepEd spokesperson attorney Michael Puwa na makaka-coordinar sinda sa DTI para masiguro na daing pag-aprobitsar sa presyo kan mga uniform school supplies, uniforme asin iba pa. Mga tugang iyang pandetalles kan mga darakulang bareta sa GB News Express. Ngunyan pong aldaw nin Lunes, sinurat po iyan ni News Manager Mar de la Cruz. Sinurat po ni News Director Edwin Peralta asin Angel Mustasan mga bareta sa lado lokal. Siring man kay Banyato ang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwas. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon
panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. May bago sa'yo. Bago ba yung damit mo? 10 years ago na to, no? Bagong hair color. Same lang. Alam ko na, bagong jowa. Single since birth to. Eh anong bago? Bagong aura lang. If you take care of yourself, it shows. Kaya mag-Silka Papaya Lotion. May papaya enzymes at SPF 6. With regular use, get kutis na ready to aura sa presyong abot kaya. Kaya pala, kahit bagong gising ka, ang aura mo kakaiba. Bagong araw, bagong aura. With Silka Papaya Lotion. 107 pesos SRP. Also available in 10 ml sachets. 7 pesos lang SRP. With regular use, achieve ang bagong aura with Silka Papaya Lotion. Bagong araw, bagong aura. With Silka Papaya Lotion. Ito, ang tanong ng bayan. Kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan tungkol sa COVID-19 vaccines. Paano po ako makapagpaparehistro at ano-ano yung kailangan dalhin sa araw ng bakuna? Simple lang yan. Magpa-register lamang sa inyong LGU o health facility at dalhin ang inyong vaccination card at valid ID sa araw ng iyong appointment. Para naman sa mga immunocompromised patients o may malubhang karamdaman ay magdala lamang ng medical certificate. Tara, magpa-booster na para sa Healthy Pilipinas! Kapag sama-sama tayong aaksyon, makakamit natin ang solusyon. Isang paalala mula sa DOH-CHD Bicol. I'm getting ready. Excited na akong pumasok ulit. Dapat may energy, nutritious energy. Kahit anong challenge, ready magpursige. I need my Milo today. Energy to win the day. I'm Milo today. Milo, Milo every day. Milo helps energize kids with proper diet and exercise. From Nestle. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya. 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Paunawa para sa lahat ng konsumidor ng APEC. Para sa iba yung pagsasaayos ng serbisyo ng inyong distribution utility ni APEC, nais po naming ipaabot sa inyo na kami
Paunawa para sa lahat ng konsumidor ng APEC. Para sa iba yung pagsasaayos ng serbisyo ng inyong distribution utility ni APEC, nais po naming ipaabot sa inyo na kami ay nagsasagawa ng malawakang pagpapalit ng mga luma at depektibong metro sa buong probinsya na ang layunin ay ang mga sumusunod upang maging accurate ang reading ng konsumo ng bawat metro o kontador, kalasin ang mga illegal na kontador, i-pull out ang mga metro ng matatagal ng inactive at disconnected na mga konsumidores. Sa pamamagitan po ng hakbanging ito ay maitatalagang tama at mababasa ng tama ang kuryenteng ating ginamit. Ito po ay makakatulong ng malaki upang mapababa ang ating system loss. Ang perang ating matitipid dahil sa mababang system loss ay ating magagamit para sa pagsasaayos ng ating mga linya ng kuryente para maiwasan ang mga unscheduled power interruptions. Nais po naming ipaalam sa lahat na ang pagpapalit ng inyong mga lumang metro ay walang kaukulang bayad. Kaya't mahigpit po naming ipinapaalala muli na huwag magbayad sa sino mang nagpapalit ng inyong metro. Ang kailangan po lamang namin ay ang inyong pangunawa at suporta. Patuloyin po natin ang kawani ng APEC at aming mga third-party providers sa inyong mga tahanan upang mapalitan ang inyong mga lumang metro. Maraming salamat po. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Ang manehamiento kan APEC. Woo! Ulok-ulok ang tanah sa nito. Paano kayo ni? Ano, Jing, naka-generator kita? O nagbalik na? Naka-genset kita? O. Di ko aram kung may schedule ang APEC ngunyan na aga. Alam ko na, talingon ta daw kung may APEC schedule ngunyan. Bigla tabing napalsok sa kuryente me. APEC statement. Meron ba? Bata may report si Jimmy. O, kayang-kaya pa man 5 minutes, mga tugang, bago mag-abot ang alas 7 na aga. May advisory ba ang APEC ngayong araw? Dahil kung nailing nag-advisory kan APEC ngunyan. Basta yun na po yan. Di na kita magpapara, ano yan, magparakidit. Di na kita magparakidit mga tugang kung ano man yan na mga nangyata. Basta pinapalsok sana. O bueno, si Jimmy nasalita, may report. Mga tugang, ngunya na aga, sa may ginibo da tabi na drainage, mga tugang, sudi PWH, diyan sa may Morms. So tubig da po, dahil manag-aagi sa kanal. Napano daw? Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Diyan na lang gayon kita lugod, ano? Di pa man si Jimmy, no? Ay, may missed call pa lang si Jimmy. May missed call pa lang si Jimmy, oh. May missed call pa lang si Jimmy. O, diyan na lang rin. Kapos kita ki oras, Jim. 3 minutos na lang. Sige na ba? Kaya pa man ini, ha? Balikan ta lang na 7:30 to 9, ha? 10 minutes. Just 10 minutes. 3 minutos bago mag-abot ang alas 7 ng aga. Kamin, Jim, good morning. At yan na sa nagayot, inuga ka na ako kaning APEC nanay. Yun na nga niya. Kaurag man na. Nag-missed call ka pala. Uto kami ni Jing sa baba. Nagapa-under kaming dawa kang generator. Ang uyam ng APEC. Makaskasong kami ni Jim pababa naman Pighagaan mo si generator. Sabi sa ginubatan, sa mawot ang serbisyo. Sa mawot. Mawot. O dyan na lang. Uyam na. Yan na lang. Diyan na sana. Sala kan tubig, taday nag-agi sa kanal. Sabi kan texter ta. O dyan na lang. Yari sa maura. Ayan kita. Nagpabukod kami ni Jing sa generator. Salbatan ang pangyari sa Maabaka. May nalingawan ako na dapat i-greet mo niya na aga. Ayun, may text on niyo. Happy birthday po kay... Okay, napasalagot sa pindot ko. Happy birthday kay Buboy Rosal. Birthday. So akin ni Mayor daw.
Swaki ni Mayor Z and Governor Noel Rosal. Happy birthday kay Gerald Buboy Rosal. Sabi kan texter ta, akit daw ni Mayor and Governor Noel Rosal. Si Buboy, Gerald Palansuwarang gaito Gerald Rosal. Kaya siguro Gerald ita, si Mayora Geraldine. Gerald Buboy Rosal. Happy birthday, Buboy! Birthday pala, ngunyan pungalda. Happy birthday. Tandaan kayo dyan sa arong ni Mayora G. Kung bakungunyan aldaw sa aga, dyan ang banggi pagkatapos kang trabaho. Salamat po kasi ng pagkantabay. Goodbye! Mabuhay!